So let's go ahead and dive into chapter 1. بریم به فصل 1. خدا که در زمان گذشته به اقسام متعدد و طریق‌های مختلف به وساطت انبیا قرار ما تکلم نمود، در این ایام آخر به ما به وساطت پسر خود متکلم شد که او را وارث جمعی موجودات قرار داد. به وسیله او عالم‌ها را آفرید که فروغ جلالش و خاتم جوهرش بوده و به کلمه قوت خود حامل همه موجودات بوده، چون طهارت گناهان را به اتمام رسانید و سپس کبریا در اعلی علیین بنشست و از فرشتگان بالاتر گردید به مقدار آنکه اسمی بزرگتر از ایشان به میراث یافته بود. Okay, so many of the themes that are important in this book he introduces right there in those first verses. خیلی از موضوعاتی که تو این کتاب اهمیت داره رو نویسنده همینجا به مخاطب اشاره میکنه و معرفی میکنه. And he immediately brings out some strong contrasts. و بلا فاصله میاد یه کنتراست یا تضاد خیلی قوی رو میگذاره اینجا. So the first contrast that he brings out is between two different revelations of God. اولین تضادی رو که اینجا میذاره فرق بین دو جور مکاشفه از خداوند هستش. And he talks about how many times in the past, in many different ways, God spoke to man, but now we have the ultimate and final revelation of God through his son. و میاد میگه که در زمانهای گذشته به اقسام متعدد از طریقهای انسان انبیا با پدر ما تکلم کرد، ولی الان از طریق پسر با ما صحبت میکنه. So in many parts and in many ways, what are some of the parts and some of the many ways that God has spoken in the past? حالا اقسام متعدد و طریقهای مختلف منظورش چی هست؟ چه جور اقسام متعدد و طریقهای مختلف بود که خدا از اونها راهها با انسان صحبت Of course, it says right here, he spoke by the prophets. اول میگه از طریق انبیا. But let's expand on that a little bit. What are some ways that God spoke in ages past? پس چیزهای دیگه یه خود بیشتر درس کنیم. چه جوری در زمانهای گذشته خداوند صحبت کرد با انسانها؟ So he spoke to prophets, to the patriarchs, some of the early people. He spoke directly to even Cain, who killed his brother Abel. God said, "Where's your brother?" And Cain said, "Am I my brother's keeper?" So he had this conversation. God spoke directly to him. پس هم از طریق انبیا بود، هم مستقیم صحبت کردن بود. با پاتریارخ ها یعنی ابراهیم و موسی اینا مستقیم صحبت کرد. همچنین با قائن مستقیما صحبت کرد که چرا پس برادرتو کشتی. پس اشعیا همچنین متوجه میشین که خداوند صحبت میکنه. And of course he spoke to us by Moses, who wrote down the law and all the revelation of God that God gave to Moses. از طریق موسی با ما صحبت کرد با دادن شریعت. تمام شریعت از طریق موسی داده شد. And another way, okay, those were many parts and many ways. Okay, he spoke also through a visible manifestation of the pre-incarnate Christ that we call theophany. همچنین از طریق ظاهر شدن فیزیکی عیسی مسیح قبل از لباس جسم پوشیدن هم خودش صحبت کرد که ما بهش میگیم تئوفانی، همون موضوعی که گفتن در ابراهیم اون میشه که he spoke in visions. از طریق رویاها هم صحبت کرد. He still can speak in visions too. I mean, it's not like he stopped doing that, but this was how he, even authoritatively, he spoke in visions. الان هم خداوند میتونه با رویا صحبت کنه، ولی ما صحبت اینجا داریم اقتداری میکنیم
با چیزی که الان هم خداوند صحبت میکنه با خود شخص، ولی از نظر مکاشفه چیزی بود که از طریق رویا میشد مکاشفه بشه که کتاب مقدس. He spoke in dreams. He spoke in different events that took place. از طریق رویا و خواب صحبت کرده و همچنین از طریق رخدادهایی که افتاده هم خداوند صحبت کرده، مثل همون ستون آتش. And he's emphasizing that this was long ago. God spoke to our fathers in these many different ways, but in these last days, he's spoken to us in a son. There's no article, there's no word for the or his, there's no pronoun. It's just in the Greek, he has spoken to us in a son. و در اینجا تاکید بر میکنه تو ایام خیلی گذشته خداوند از این طریق‌ها و اقسام متعدد با ما صحبت کرده، اما در ایام آخر به وساطت پسر خود تکلم میکنه. در زبان یونانی هم حرف تعریف وجود نداره قبل از کلمه پسر و میگه از طریق این پسر صحبت کرده. So he's not saying that he's not, you don't even have a the in Farsi. فارسی ما تیچی نداره، ما فارسی رو باید تأکیدش بکنیم، میگیم آنم بگیر نمیشه. But what he's doing is he's emphasizing the in the Greek, without using an article or without a pronoun, he's emphasizing the character of the revealer, just such a one as a son God used. با نداشتن مثلا یک حرف تعریف و یا اینکه استفاده کردن از یک ضمیر استفاده نمیکنه، فقط به خاطر اینکه میخواد بگه قبلا اینجوری صحبت کرد، الان از طریق کسی صحبت میکنه که شخصیت پسرگونه داره، یک پسر، فرزند. این کلمه که I have to say something about the grammar so they understand. Sure. این کلمه که ما میگیم حرف تعریف روی یه چیز خاصی تاکید میکنه. مثلا ما میگیم خداوند فرزندان زیاد داره، ولی اون فرزند اصلی عیسی مسیحه. ما نمیتونه حرف تعریف قبل از فرزند بودن ما قرار بگیره، ولی برای خداوند عیسی مسیح میتونه قرار بگیره. اوکی؟ He's not trying to diminish that he is not the son or the only son. God is saving the very best for his last and final word. He's speaking through one who is a son, not a prophet, not an angel, not an intermediary. He is God himself, because a son has the same, like if you say somebody is a son of man, that means he's a man. Yeah. If he's son of God, he's God. Yeah. So he's saying this is God himself speaking to us. و بحث برادر اینه که اینجا نداشتن این حرف تعریف به معنی این هستش که چون داره میگه قبلا از طریق انسان‌ها صحبت میکرده، ولی الان پسرم انسان دیگه، ولی میگه از طرف پسر خدا تو تکلم میکنه، چون میگه پسر خود متکلم شد. مثل اینه که ما بگیم پسر یه نفر یه پدر به معنی چیه؟ اینه که هر جفتشون انسانن، ولی وقتی میگه پسر خدا هم هست، پسر خدا که خداست، نمیتونه چیز دیگه ای باشه. He then lists or gives 8 assertions or 8 things he says about the son. And we're going to go through these very quickly. We may talk about them more in depth later. وقتی که صحبت میکنه از این پسر، بعدش میاد در مورد این پسر 7 تا 8 تا خاصیت خاصی رو میگه که در ارتباط با این پسر فقط هست. These 8 things emphasize 2 things. They emphasize that he is the supreme revealer of God. He is the one who is the most superior revealer of God, and he is the only redeemer. این چیزهایی که ارتباط فقط منحصر به عیسی مسیح داره در ارتباط با این هستش که اون والاترین مکاشفه خداوند هست و تنها کفاره دهنده انسان هست. I want to point out a verse
in Matthew chapter 11, verse 27, that where Jesus is speaking about his role in revealing the Father. This is a great verse, very important verse. من میخوام در مورد یه آیه مهمی تو متی 11:27 صحبت کنم که نشون میده نقش پسر اینه که همه چیز رو در مورد پدر به ما نشون بده. You want me to read it? Yeah. پدر همه چیز را به من سپرده است و کسی پسر را نمیشناسد به جز پدر و نه پدر را هیچ کس میشناسد غیر از پسر و کسی که پسر بخواهد به دو مکشوف سازد. Notice that he says, all things have been handed over to me by my Father. حواستون باشه میگه همه چیز رو پدر به من سپرده است. So, I mean, when the author of Hebrews says he is the heir of all things, he's not coming up with some new idea. This is what's already been revealed through Christ, through the Apostle Paul. So the first thing is that he's the heir of all things. پس متوجه شدین که نویسنده عبرانیان هم میگه او وارث همه چیز هست. اینجا میگه پدر همه چیز رو به من سپرده. All things belong to him. He's the rightful owner of all things. And all things belong to him. پس همه چیز رو به عیسی مسیح سپرده شده. عیسی مسیح وارث همه چیز هست و در نهایت هم پادشاهی همه چیز دست عیسی مسیح خواهد بود. He has an eternal inheritance and we are co-heirs with him. او یک وراثت و وارث ابدی داره و ما هم ارث هستیم با او. We may not be receiving a lot of money as an heir from any earthly parent or a rich uncle or anything like that, but we are co-heirs with Christ. ما شاید خیلی ارثی از خانواده‌مون، از پدر مادرمون یا یک عمو و دایی پولدار بهمون نرسه، ولی ما هم ارث عیسی مسیح هستیم. Okay, then next, it says he's the heir of all things through whom also he created the world. So Jesus is the creator. It actually says he created the ages. It doesn't say he created the world. He created the time periods. He created, he's the Lord of history. و بعدی این هستش که آفریننده دوران‌ها هست، آفریننده تاریخ و آفریننده زمان خداوند است عیسی مسیح. So he created everything in the universe as well as their purpose. پس همه چیز رو در هستی آفریده و همچنین آفریننده یه هدف وجود این هستی هستش. Next it says he is the radiance of God's glory. و سومی میگه که او به اصطلاح فروغ جلال خداوند هستش. And the picture here is this shining, glowing, where the rays of the light are going out, and the sun. To see the sun is to see the Father. He is the radiance of God's glory. Go ahead. فروغ جلالش به معنی این هستش که عیسی مسیح نور خداوند رو به ما داره میتابونه و کسی که پسر رو دیده جلال خداوند رو هم دیده. In other words, he is the full expression of deity outwardly. پس اون یک تصویر کاملی از الوهیت به صورت بیرونی هست. Do you remember when the disciple in John chapter 14 said, Lord, if you'll just show us the Father, then it'll be good enough for us. And Jesus said, how can you say show us the Father? I've been with you all this time. If you see me, you see the Father. یادتون هستش تو یوحنا 14 شاگردان میگن به ما پدر رو نشون بده. برگشت گفت چطور میتونی این حرف رو بزنی؟ این همه وقت من با شما بودم. هر کسی که مرا دیده پدر را نیز دیده. What an amazing thing to say. Those guys were sitting there thinking, say that again. What did you just say? To look at you and see you is to see God?
و چقدر چیز فوق‌العاده میتونه باشه. اونجا بود فکر کنیم اونجا بودیم وقتی که شاگردان این رو میشنون و میگن یعنی چی؟ یعنی اگه ما تو رو دیدیم خدا رو دیدیم؟ Just a point here is a radiance of the glory of God. The word glory is a hard word to define, but basically the word in Greek, doxa, it basically refers to the right opinion, like orthodox, doxi means right belief. And doxa, originally, the weight of that word has to do with the right opinion about God. And so Jesus shows us the right way to think about God. این کلمه جلال خیلی کلمه سختیه که ترجمه بشه، ولی در یونانی کلمه دوکسا هست که ما از روی این کلمه هم هستش که کلمه مثلا دکترین صحیح رو وقتی کلیسایی داریم بهش میگیم ارتودکس، به معنای نظر درست هستش. یعنی چی؟ یعنی عیسی مسیح وقتی کسی میبینه نظر درست و تعلیم درست در مورد اینکه خداوند کی هست رو به ما میده. And next it says he is the exact imprint of his nature. So we have, he is the outward glowing, the outward expression of deity, and he is the inward expression of deity. He is the exact imprint of his nature. و بعدش میگه که خاتم جوهرش بوده. این به معنای این است که عیسی مسیح دقیقاً همزاد و طبیعت همزاد با خداوند است و یک طبیعت رو داره. فروغ جلالش اون نشانه بیرونی عیسی مسیح است که کی هست. خاتم جوهرش یا دقیقاً از یک ذات و یک جوهر بودن با خداوندم حقیقت درونی عیسی مسیح رو نشون میده. The word that's used here was one of when they minted a coin. That word gave the exact impression on the face of the coin that they wanted to show, whatever person, Caesar or whoever, the exact imprint of the nature, of the essence of God is. کلمه که اینجا استفاده شده کلمه هستش که در ضرب سکه ازش اون موقع استفاده میشد که وقتی می آمدن تصویری از قیصر یا هر امپراتوری روی سکه میذاشتن، موقعی که ضرب میشد اون مهری که میخورد روی سکه دقیقاً تصویری رو که وجود داشت رو روی همش میزد و میگه عیسی مسیح هم دقیقاً تصویر خداوند هستش. And we'll stop after this next one. He upholds the universe by the word of his power. بعد از این ما استوب میکنیم. میگه حامل همه موجودات بوده از طریق کلمه قوت خود. When scientists study the universe and whether they look down at the smallest part, the atoms, or whether they look at the large universe and the stars and everything, they still cannot understand how does this all hold together. They don't know. Of course they cannot offer that maybe there's a God, but so they have no idea how things hold together. We're told here, we know how things hold together. Jesus holds it together by his word. وقتی که دانشمندان نگاه میکنن به آسمان ها، به ستارگان و هیچ توضیح نمیتونن بدن که چطوری اینا با همدیگه ایستادن، حامل همدیگن و چرا از بین نمیرن، چرا اینا اینجوری سرپا وایستادن. خب 100% وجود خدا رو که انکار میکنن، نمیتونن بگن خب خدای شاید وجود داشته باشه، ولی حداقل میگن که نمیتونیم توضیحش رو بدیم. ولی اینجا ما میدونیم دلیلش چیه. دلیلی که اینا سرپا وایستادن این است که عیسی مسیح اونها رو سر پا نگه می‌داره. Somewhere else where it says virtually exactly the same thing is in Colossians chapter 1. جای دیگه که دوباره همینجوری میگه تو کولوسیان 1 هستش.
And where Paul says, Christ, verse 17, He is before all things, and in Him all things hold together. آیه 17 فصل 1 که و او قبل از همه است و در وی همه چیز قوام دارد. Here in Hebrews chapter 1, the idea is that he bears along, he carries all things, and he's bringing all things to their ultimate destiny. توی فصل 1 عبرانیان چیزی که داره میگه انگار که عیسی مسیح همه چیز رو نگه داشته ولی حملش هم داره میکنه که برسونتشون به اصطلاح مقصد آخرشون. These first few verses of Hebrews are like a rare jewel, a rare diamond that you can just turn and just look at these different aspects of what he's saying, and you could just sit there and meditate on these great truths. It's a shame we have to go by them so fast when really we could just stay here and just sit and just hold up the beauty of Jesus and just love Him and meditate on His greatness all day long. این چند تا آیه اول عبرانیان این یک به اصطلاح الماس یا یک سنگ قیمتی میمونه که آدم از هر طریقی که بهش نگاه میکنه چیز زیبای جدیدتری توش میبینه و میشه وقت گذاشت برای این کل روز فقط به این آیه ها نگاه کرد و تفکر کرد در عیسی مسیح و شخصیتش و خب ما وقت نداریم که بتونیم این کار رو با هم انجام بدیم.